Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, yom, hnub no kuj yog hais tias khoom thiab ces yuav los qhia txog vib thim hack Messenger yom. Uas yog vib thim no no ces yuav tsum yog yus paub lawv tus la has los, yus tsis paub email los xij, tab sis yuav tsum paub lawv tus la has Facebook los yog Messenger ntawd. Vib thim no no ces kuj pab tau rau yus rau qhov tias yus thiaj li paub hais tias yus tus hlub los yog yus tej txij nkawm los yog yus tus phooj ywg los yog yus tus yeeb ncuab nws ho ntxeev siab rau yus li cas, muaj khuam lab li cas. Ces yuav saib kom la nis li ntawd xwb, tsis yog tias yuav ua tus thib tus des rau tus ub tus no kom muaj teeb meem. Ces ua ntej tshaj plaws qhov no no ces nej nkag mus rau hauv Facebook. Ces Facebook no ces nkag mus rau saum qhov khoob ham no, khoob ham npe thiab koj xav khoob ham leej twg, kuv tus yaj li yog tus no, kuv tus yaj li yog tus no. No ces tawm no ces thib no kuv nkag mus rau nws tus Facebook. Ces nws tus email los yog tus Gmail ntawd kuv tsis paub hais tias yog li cas tab sis mas thaum nkag no ces nkag rau peb cab no, ces nkag rau qhov qhov log link no. Ces thaum tau li no ces koj los kos lub pum home ntawm koj lub xov tooj, koj mam li nkag rau hauv Messenger no. Ces thaum koj nkag rau Messenger no lawm no ces koj nkag rau koj daim duab no. Ces koj mam li nkag los rau qhov xalab npas xib hauv no. Ces thaum koj nkag rau xalab npas xib ntawd no ces tawm los ua no ces koj phab rau npas xib tshiab hauv no ces koj muab koj qhov qhov link puas tas los vas rau no, vas rau hauv no, yog vas rau tsis lwv li. Ces kom la nis no yog kom la nis koj paub la has na. Ces koj paub la has rau qhov no tab sis kuv tsis cia nej pom, cia nej pom nej yuav puas tau thiab na yom. Ces thib no kuv pob la has rau tag lawm no ces los rau qhov phab no. Tau no los rau qhov dam nas to no. Ces paub tias nws sau ntawv rau leej twg leej twg, leej twg sau ntawv rau nws, qhov twg pom tej no tag li os. Txawm nws yuav muab lwv no los koj kuj khwv nce tawm plaws los mus tag nrho yom. Ces qhov no yog vib thim yus hack Messenger. Ces hnub no qhia li no rau sawv daws paub xwb, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav nkag siab thiab qhov twg tsis nkag siab los ho sau ntaub sau ntawv tej tuaj rau kuv mam nej nam twg. Ces thib no kuv rov qab qhaub rau kuv tus, tab sis kuv tus no no ces kuv save password rau lawm, ces cia li nkag mus no xwb, ces tsis tau lawm. Ces tsuas yog tas li ntawd xwb, tas li ntawd xwb. Ces kuv yuav muab tus ntawd lwv tawm. Ces nkag yooj yooj yim ib yam ntawd xwb, ces thov ua tsaug ntau.